Apa? Bona mangan do nuaeng. Pelajaran mangan ini. Pelajaran tu mangan. Kampung Kareng di tempat makan di. Oh iya. Raja Manurung na manangkoki do lagi sanak. Ati jauh do. Raja Manurung. Pas sihaolan tu hamu. Pas sihaolan. Sakompak. Akan saparadaton do hita kan? Oke, oke. Atau tu purung pun apa? Malas. Tong gabe tabuat i. Eta, atau parpudi ma hita. Molo aha do tu? Maranggot hita. Atau pengusaha bantu pakai apa? Nah, masuk salah. Waktu do. Molo pas do nomor singkir-singkir dah. Waktu itu deh, sudah. Dah, nama masuk itu, ya, nama masuk. Patrick. Oh, di sana, kosong orang tu. Anu, berat. Oh, berarti nang masuk. Sudah, sudah, nah. Oh, kiri, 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 nggak masuk, nggak masuk. Sini dulu. Enam, enam. Masuk, masuk. Nga boi digora motor i. Nga boi digora. Asa ahu parkir. Jolo masuk jo motor nami on. Anu di. Ya, aman be, aman. Palurus otik, ya. Ya. Luruskan lempang ke belakang. Ya. Masuk benar, belakang masuk mah, dulu. Ah, kiri dibaen. Gua tak usah, oh, lagi jolo kijang sudah. Enak gua dan duduk kubur. Ate tulang, budi bu dekat tulang. Asa adong jo, asa viral kan Muara Putih do tehe. Muara Putih. KM. KMP Muara Putih. Iya, betul. Kapal motor Muara Putih. Kapal motor Muara Putih. Iya. Satu. Satu. Orang besar. Iya. Kapal ni Pangaribuan do. Kapal si Samsul do. I do. Jadi boto abang do kapal on. Karena boto. Boto do. Ai mangan pas misi baba. Asa dapot dulu kan. Aku lah dapot i. Gabe lakon do kapal lai. Putar tu tong netu asa tuan. Di kapal Muara Putih 1. Sipinggan Onan Runggu, Muara. Muara. Oke, menuju Pangaribuan. Pakpahan dari Pulau Samosir, Huta Pakpahan ya, Huta Pakpahan. Desa ate makin. Sosor Batu ate. Sosor Batu. Iya, Sosor Batu. Oke. Iya, Sosor Batu. Sosor Batu. Di parpusor ni kapal. Oma Pulo Sibandang itu. Oh, Pulo Sibandang. Kapal dia, Pak? Kapal dia, Pak, di kan? Nong, nong. Ini Aritonang itu. Aritonang itu gunai. Iya. Kapal tari dah. Oh, lo. Paling ulu na matari ini. Iya. Oh. Apaan tuh? Kalau ini juga tuh. Nah. Bah. Nah. Kapal lagu juga. Ini juga ke sini, tur tinotongnya. Sok pucuran isi ya. Makan dulu, tapi umur gas. Senama orgas nih. Tanda pelabuhan, nggak ada tidak. Pulau Sanda. Pulau Sanda mana? Sana apa? Pulau apa? Pemberitahuan. Berangkat, berangkat. Saya di mana? Persiapan. Setengah jam sebelum berangkat. Belum tiba di mana rapat, berangkat. Oh, berangkat. Tiap tikungan. Kira-kira kalau di tegal lagi. Tapi saya kan cekas sekali. Ada urat sekali. Lurus kepala anak baru mulai. Aso jo pelabuhan, no? Ate tulang, bisa jo tulang. Leh, itu orang. Baru nunggu. Foto belum ini. Ada apa sih? Kalau sana tuh huta tiga jam nai, man, no. Tiga jam nai. Ya, putih. Oh, taruh ke tengah dulu itu. Asing hera pinggir dalan do te. Iya, bodo. Hera pinggir dalan do. Pinggir dalan. Iya. Iya, bakar. Suruh dulu be. Tadi si Mang Rezi. Orang kita lah si aha di Bakkara. Ndang alasan i. Ndang, makana hudok. Alasan on, au dope alasan on sian muara on. Dia ni malewat sian hita nongkin. Biasa tu si mardarat do so. Jadi tetap ndang mangan holan masih minyak. Ini lah langsung ketua ada. Apa sih itu? Dia ada tujuh neno. Berarti bulu Pak Jok tu sama si Rolling. Molo langsung dari kapan? Sakku. Molo sian darat tong dapot au tujuh. Satu dia rupana inggit. Mata mana hati? Permain dede na. Di Rani Cina. Ini mah kamas di sini. Sampai kamas. Bah. Masih. Baru pilih gunung. Asing pilih gunung nanti. Nang ba bisa nih. Kita sampai di muara. Oh, i do te. Kadang jolo parkir. Kadang jolo parkir asa masuk. Sahat tu aha i.